Sarong persona ang nadukayang gadan sa irarom kan dagat sakop kang barangay Sumaoy, Garche Torena, Camarines Sur, alas 7 kasudmang aga Marso 19. Binisto ni Police Executive Master Sergeant Elogio Biando, ang tagapagtaram kang Garche Torena Municipal Police Station ang nadukayang bangkay na si Jeffrey Puentes, 37 anyos asin residente kang naon ng bitang lugar. Sa impormasyon, apat ng aldaw nawawara si Puentes. Pasado alas 4 ning hapon kang nakaliis na Biyernes Marso 15, kanuri ining nahiling sa ibabaw na porsyon kang nasabing dagat na nagpipreparar kan mga gagamiton sa pagkuaning seaweeds kaibanan ang sa iyang ina. Alagad basang na sa nasubot ining luminubog. An insidente, daiman tulos na ipaabot sa karaman kang otoridad sa pagsisid kang pinsan ni Puentes sa nasambit na porsyon sa kasana ininahiling dangan sa kaman ipinaabot sa karaman kang otoridad na tulos man na nagkondusir ning retrieval operation. Dahil manaram po kang ina na ito pala naki niya, pagkatakiha, nag-irarom po sa tubig na lamos duman. Pagkatapos po, ang saya po ning itong lawas, dahil makusog po kayo ang duros pagkatapos itong agos po sa irarom, ito po inatong pasiring duman sa irarom duman sa kanal, sa irarom kang kagapuan, duman na po siya na, garon na-stuck na po duman sa lawas kang biktima. Napag-araman man na may epilepsy si Puentes asin pwede ser na inatake subot kang helang mantang nasa dagat. Sa ibong kaini, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan PNP kung may foul play sa pangyayari. Kaya itong may mga hilang na epilepsy, iiwasan ta po na magkuyansinda sa dagat o kaya sa salog. O kaya pag magsulo-sulo daw ang nagtatrabaho, dahil po sila pwedeng magsulo-sulo. Tarog po nga kayo ni. Daw kaibanan na nga, may kaibanan ng magurang, nalingat sa na si nanay niya, nawara na si aki niya. Inatake na palang kang epilepsy, dahil manaram kang magurang, napag-arog palang ka inatake ng epilepsy, lalo pa sa tubig, malalamos na dagos talaga. Mientras tanto, sa datos kang Garche Torena MPS, ini ang primerong insidente ning pagkabutod sa sendang lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.